Naggaya ka na ka. Oh my God! Oh, sige. Okay, English. Tagalog. Tagalog la. Ah! Meron ba makikita ita ko na wong? Ano man? Usa. Anit makikita, Papa? Sira. Okay guys, meron ako ng secret. Bro, ang sayon-sayon lang. May Rosa ka ba dyan dito? Bro, lucky. Lucky me! Bro, usa. Easy. Easy but hard. Tulong guys, tulong. Tulong! Tulungan niyo ako. Add kita sa Roblox. Ano pangalan mo? Butiti? Sige guys. Guys, paipuron kayo. Maguyas kayo din, hindi. Para master kayo. Hindi pa kayo maaram. Tutulungin kita magmahal. Oh my God. Ula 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 Bulukan man daw. Oh shit bro. What I can say. Bro, hinayan. Perk. Haha. Tulog. Ratatata. I'm begging you.